Hello guys dan si sobat Katek channel kabar teknologi. Kali ini ada kabar mengenai Amazon yang menggarap pesawat yang bakal bisa bawa manusia ke bulan. Seperti apa kabar teknologinya? Mari kita simak sama-sama. Tapi dukung terus channel ini guys dan sis dengan cara klik tombol subscribe dan notifnya. Terima kasih. Mimpi manusia untuk datang kembali dan jelajahi bulan tampaknya sebentar lagi akan terwujud. Pendiri sekaligus CEO Amazon, Jeff Bezos, perkenalkan pesawat khusus pendaratan ke bulan, Blue Moon, yang dapat membawa manusia di dalamnya. Ada-ada aja ya guys, mimpi dari CEO Amazon ini. Bezos menyatakan pesawat luar angkasa ini bakal memboyong manusia atau astronot ke bulan pada 2024 mendatang. Sekarang waktunya kita kembali ke bulan, ujar Bezos di Walter E. Washington Convention Center, Washington DC, dilansir dari CNET Sabtu 11 Mei 2019. Orang terkaya di dunia versi Forbes ini menyatakan langkah ini merupakan awalan agar koloni manusia baru yang tinggal di bulan tercipta. Konsep ini sebenarnya sudah dicetuskan oleh Gerard O'Neill pada 1975. Bezos ingin agar manusia juga bisa memanfaatkan bulan sebagai planet yang dapat ditinggali layaknya bumi. Meski begitu, ini tergantung dari keputusan generasi penerus nantinya, ungkapnya. Blue Moon sendiri sebenarnya sudah diciptakan dan dikembangkan 3 tahun terakhir ini. Dan Bezos berkata versi lebih besar dari Blue Moon ini tidak hanya bisa membawa manusia ke bulan, namun juga melakukan misi luar angkasa 5 tahun mendatang. Bezos bukan satu-satunya miliarder yang bermimpi tentang luar angkasa. Ada juga Elon Musk dengan pesawat SpaceX-nya juga sedang mengembangkan cara agar manusia bisa menjelajahi seluruh galaksi. Bahkan SpaceX sudah punya penumpang pertama asal Jepang yang bernama Yusaku Maezawa. Richard Branson dari Virgin Galactic juga sedang mengembangkan konsep pariwisata luar angkasa. Setidaknya di tahun-tahun awal, pesawat luar angkasa bakal merogoh kocek cukup dalam, sehingga hanya bisa disentuh oleh orang-orang berduit saja. Bezos kemudian menambahkan jika proyek Blue Moon ini diharapkan bisa menjadi akses manusia menuju ke bulan. Bumi sangat terbatas, oleh karenanya Bezos ingin agar manusia melangkahi batas itu dan menemukan potensi manusia itu sendiri. Sistem tata surya bisa mendukung triliunan manusia, lalu kita bisa memiliki 1000 Mozart dan 1000 Einstein untuk memajukan dunia, ungkapnya. Tahun ini Blue Origin, perusahaan dirgantara milik Bezos, bakal memulai proyek pariwisata luar angkasanya dengan harapan dirinya bisa berlatih agar konsisten untuk melakukan penerbangan di luar orbit bumi sekaligus mendapatkan pendapatan. Sekaligus untuk bisa mendapatkan pendapatan. Jadi ujung-ujungnya juga adalah bisnis. Hingga saat ini Blue Origin sudah melakukan beberapa inovasi penerbangan luar angkasa. Wow, minggu lalu perusahaan berhasil meluncurkan dan menerbangkan roket suborbital mereka, New Shepard, untuk kelima kalinya.
Hal ini membuktikan kalau roket buatan Blue Origin dapat digunakan ulang dan membuat kesempatan pergi ke luar angkasa jauh lebih besar. Ya, itu hanya opini saja dan belum ada bukti ya guys. Bulan ini mereka juga akan mencoba membawa manusia dengan New Shepard-nya untuk pertama kali. Blue Origin juga sedang merakit roket New Glenn yang digadang-gadang bakal jadi saingan roket kelas orbital seperti SpaceX Falcon 9. Ya, itulah guys dan sis, kabar teknologi mengenai SEO Amazon yang menggarap pesawat yang bakal bisa bawa manusia ke bulan. Ya, ujung-ujungnya juga bisnis luar angkasa. Sekian dan terima kasih. Captain Jack Sparrow. Ups, jangan lupa guys dan sis dukung terus channel ini seperti biasa dengan cara klik tombol like, komen, share, ataupun subscribe. Sekian dan terima kasih.